Aprang si kadok wi pansame kadom bajiro nili se bang support picture thaiji ate nili singjam kelo bang so a video bang important picture mate si akenang sot da son si nili thekdam long lo indu subscriber pen si nili pan nang ko lo nili chingkilo alang li pen si nang pachini lo bang so Aphuthak than thapu bon same nili thangnat ke thek avi stame ke thek an nili tum chethanam nang mate mesen an ili tum chethanam nang a topic bang ela son lo english pen ke pupu bang ke differently able pulo hakoko ke handicap same pupu differently able pulo tangte Karbi pen bang ke ni ini tum Honghap Hongru la son thek dam long jina ne no kang thong ame kache charche alam kawe alang itum mansi differently able pulo differently mane alang itum project alang itum ke ini tum ben isi vet lo sitame alang itum akiun bang ka sabo project posi differently able posi alang itum bahan pupon lo bangso video lo itum chethanam nang kopi posi differently abled osomar tum dokok lo mate ilitum nong dokok titi lo Lapenke ilitum chepajok unjima Lapenke ilitum society tum a responsibility kopi pilo ilitum lahais tame chethanam nang Lapenke nu bahani akaya la mo seme ilitum chethanam nang ilitum society long thekdam long ji komane also a mahange thek jong si project lo protang te mate english pen differently able akong air mate also lo protang te ilitum hala family tumban semi akheng no Matha de titi alang itum a family long peni ki chok che dokok polo pupo itum Matha po Lapenke apai ku pini ke claim ke chok che dokok pol si non ke usupan si effect de lo pola son samil tum ke Matha pondo sitame ahok ahak bangke apai apo thang nat ke chok che awi sitame usomar tum la son man de ta thek alang itum la usu chupate hood manela pregnancy hood jong si kodane infection dokok lo plutang te kong air bang hal son cheman de ta thek Lapenke accident a joine pen sitame apai bang nane chingthu dam it nane klodam it dolo plutang te usomar tum bang hala differently able cheman de ta thek elitum thekbonung ji komane a life a history jong siltum arjulo plutang te nang che than than doji deli same don bhani pe la son ka che than long same dolo indu da sarpi mar alang listame dak nilitum adimat lo alang lita prang haku alam lo prang ke army tuman same herepik hala suhud ilitum long arno song dokok laso pusi army tumang ke rong phan pasik sakson dodu hala suhud kaduk ave arong asor bai kajab lo Lapenke bang so sar pimar bang ke kaduni del lo ahema source same along ka prexido hala suhud amar si alang li ke thang thebon mo hem dokok lo aphi army tumang lo kom chen lo amad alang li ke pheri ke thirik pen mat kajui lo bang so ke kad hud alang ni chingthu charbu lo alang li ke chingkoi stame dolo amad si alang li phan bang hospitalized lo aphi kong er same am hang thek phit lo same hala bang so kong er bang ke normal kali del lo la son dodo la si konani chingkoi du pen same usomar tum bang asabo initum kadukawe normal ason kali de titi la si hala accident pen same cheman thek Lapenke ala pai jong si mentality ke Matha asabo aning ki dukdo mate ke Matha kisung dolo plutang te hala kong er pan same effect dam data thek labe ki choki jun tani araki hormone ani drugs pono hor pono cigarette ponon lai kirim ben same hala oso pan same effect dokok ta thek lasi pregnancy un bang same un ange ka chere nang je kedang son same la hai ka dokawe chere lab voi pit sta me tum long le de jipu bang e phune kupi ko son mene even doctor tum an same ningje tip tek the la son apolo pu bang ke la so por si iritum bang blame athayawe apai pu pan same iritum butot athayawe iritum komani phan ke judge ki pudun tot di akheng no son alang tum phan ke jong dun tot bang ke iritum hengno dangji iritum bang so a disabilities pen Kosonsi ke chepa jog jima pulotang te ki chepa jog ji atawar ke available same iritum kachir mega son bang ke iritum donangji iritum araki honmu same chusida nang po un an ke dane iritum sada ke not punon iritum cigarette ki mong punon hor ki jut punon drugs punon hai an ben same iritum che pahil nang po Lapenke doctor long mang ke check up bang ke damer nang po Lapenke hala nutrition ili e bang long ke nang ji son an vitamin sam khas ta me iritum chonang po la doctor pen advice teng no iritum chonang po dane iritum hana pidun dun theklong ji folic acid punon iron punon hai same chupa me nang po Lapenke pregnancy hood nane iritum chotap chupru pride nang po dowai bangke athe kicho me dowai samedo kicho no dowai sitamedo lasi doctor recommendation doctor advice teng men siritum acha dowai same chocho nang po jong siritum chotap chupru lo plutang te hala
uso phanmang effect dokok ta thek lasil hayan sami tum kachiri nangji kenang so itum lahai kadu ko be chere laplo pustame litum disability person ke dokok ta thek itum labange khang ponune lasi for example disability do physical disability halalu prutang delitum physical plutang delitum kedam same ka siksak dokok ta thek iri keng same sabo problem dokok ta thek visual disability plutang de ilitum emek bang char pa me minute po lapenke hearing or speech disability plutang de ilitum karju long same arjulong pa me minute po lapenke lam same ningje pa me thek thidet po lam same thek thidet po thek tomange mate thek der klui po mate clear thek pa me minute po intellectual disability pulotang te alang litum bangke ke charlie son bangke sabo england chat po alang tum jong hele alang tum bor east ame thegun idet po sinitum thekpolongji adhe ko somartum bangke school ong samitum thekpolongji jong hele so sopan han same thegun idet iti alang litum same isi disability ason dokok polo alang litum same hala so problem mang dokok po alang litum bor i same por hi same thegun idelo lasi lata isi disability lo hala bangke intellectual disability pusipupo learning disability pusame do hala stame la son lo ke charlie bang kasik sang dokok po ke tok same kasik sang dokok po labenge for example disability do ilitum same thek bolongji ajale chethan same komania family long konane ke lason do vekji lasi society tum same responsibility the pik lapen ke parents patela family tum hello responsibility ke thena no alang tum ban ignore dang ne mate alang tum phan inghon pa menangji alang tum ban for example son ke pa claim ji phan same aning same parung nangji lapen ke tum bangso sumar anut ka prek au sumar tum ben pangbar be nangji jong si tum pangbarong lo plotang te alang tum bang aning ki oi aning ki duk la son do po alang tum bang ka prek si matha det po lapen alang tum pa prang don une det po lapen ke tum thek polong ji adhek tum bang ke project asomar do lo plotang te alang tum phan rada thing no ke wan ji phan bang isi ki sung dokok titi same hal sum bang kali den ji alang tum phan same prek adim long same padam nang ji muni tum ben same paching ki long nang ji athe alang tum same kadu ka ve ason tholo ke matha bang ke aning ang thin bang isivet tum jong si lason project asomar tum phan kumania bang jong si alang tum phan kang nek choi ki putot dolo pulutang te tum halasur same protection pinang ji halasur same anut ka prek pan same than pari dunang ji chokchi polamang ge than bek nang ji labeng ge school along sidame teachers tum same active pinang ji alang tum same lang nang ji jong si project asomar dolo pulutang te hak ka prek asomar tum alang tum phan ane ki putot ke pathera klason doma bema pulang pami nang ji jong si dolo pulutang te alang tum same than pari nang polapeng ge teachers tum sidame matha nang po kosonsi bangso supan ke pathek ji ma ati alang tum ke hala kadu ka tum ke charlie thek son ke alang tum bang charlie thek thelo rasoposi alang tum ban kosonsi ke pathek ji ma pu same matha nang ji lapen ke rasono smartum ban a school sitame do lasi hal sonong sameri tum toydon me iri tum jong si phurkimu long langnam lo blutang de thekdam long ji prexam atum alang litum anu ingthong jong amek ti char chi pu wai phit same alang litum ili ansu sek asai ki klematum same do nani tum same arjulong pon po iri tum schoolong same long pon werlo helen killer alang li inut arluso alang li same la son lo amhang thekut bang alang li bang thang this tame aphi 19 months ki chogut bang alang li so det lo bang so ki so pen alang li anu same thongjong lo thang same arjulong li lo amek same ti char chi det lo wai phit same apai aputum alang li phan aning pathisi inut a teacher isi ani suleban kwa teacher phan a hemong isi alang li phan lo pathan lo prexam a bidipen lo pathan lo amat si alang li aphi bangke alang li bachelor degree matela BA ang deng an same chi paung det lo Redcliffe College men si alang li bachelor degree bangke alang li chi patang det lo alang li lo first deaf blind mate alang li anu kang thong mate ame ke char che angbong an pen bachelor degree ki chi paung chenga bang lo alang li aphi bangke famous speak lo alang li prexam at dead dam si alang li lam same thano alang li prexam alo thui same alang li tok lo alang li education aphuthak rights aphuthak lapenke equality aphuthak same la differently able to man same aded long thanam lo lason ta thalo Beethoven punali tum same arjulong pon thai po alang li men alang li ke inut music composer music ka silaba bang alang li same la 26 years ke chokhut bange alang li arjulong li delo pijo pen arjulong li chat ma pibeng ke arjulong li pin lo wa phit same alang li OAC alang li famous a music alang li compose lo
Lapenke nik wujud sikalamang inali tum same arjulong bon po lapenke teklong bon po alang lige ari sitame ave akeng sitame ave alang li same depression dam jilo ke chekeng ko ke alang li ame thang phana pran same ke chi enji phan same matha lo bon same a phialang li matha thulo halabang ke chokche pusi alang li aphibang ke famous motivational speaker alang li cheman lo alang li business and accounting a degree an same alang li je patang lo aphibang ke alang li 17 years old ben se alang li motivational speaker alang li cheman lo exam aden more than 75 countries alang li dam lo laben ke ning ke pathe matela motivational alam same thanam nam lo laben ke munit tum alang li lam kar jupen same aning same rumpo laben ki un ede tum same bor i po alang li tum alive same che prek dak ti lo se alang li pan penang ana rat tum ke aning kang samdo laben ki si example li tum same chari pon me alang li pen alang li ari ave akeng ave pu voi phit same alang li live ang success speak lo alang li apiso aso an same non ma ki dolo la sili tum bang differently able komani dolo protangte ilitum alang litum phan lang red lang ai bang ke avidet si ilitum alang litum phan bang aning bang parung nangji prejam asai ki paklem ji phan ilitum aning parung nangji ni gujit sig isi alo athui ki tok do pun ni same porhi helang halaso alo athui elake life without limbs possible athe alang li a life alam si tok ji ne pini hadang ne lika chinya tenge athe alang li limbs pulotang de lage aria keng se limbs pulo lasi aria keng ave a life possible alang ni mate akai pusi a jong nam lo lasi bangso ki poriben samene tum benan ge encouragement longji mor mate ilitum me thang phan chipa motivate thekji ning chipa rung pon thekji lasi next ilitum differently abled atum phan jong si ilitum theklong lo plutang te thang ta alang litum ke thek thek pulitum matha nang ne alang tum phan same a chance pilo plutang te alang tum same thevengji non lang nam sinang ke bor ipen Helen Killer alang li sitame kwane famous lo alang li author cheman lo speaker cheman na alang li even graduation an same alang li unlo lasi project atop same bor ilo blutang te ilitum anda so to take yun thuji lasi litum alang li tumhan same aning parung nangji alang tumhan prejam a facilities same people nangji labenge komane ahem jong si la sona sumar do koklo blutang de mane la son do koklo blutang te ilitum apaya puphan same langran langai nangni apaya putum ki chokchi polopu halabangil tum matha nangni pole bangso video long itum che thanam chona jong si dak nali tum manang ke than pon nani kegnang son dolo blutang de nali tum diaponik tha puthot chitong thunai ka prek video long dome thakme kardom